Бур лун. Эфирын «Ми тані олам» уджтас, студияын Алёна Терентьева, и талун гӧсть — сьылысь, йӧзкостса артист Василий Прокопьевич Рочев. Бур лун, Василий Прокопьевич. Видза оланныд, мадаясӧ, жалясӧ, буръясӧ. И медводзын кӧсъя сразу улӧдз копыртчыны именно Изьваса районлы, кодъяс пыр менӧ зэв ёна поддерживайтӧны, кутӧны менӧ, кыпӧдӧны, ортсалӧны ставнас. И ме нылы пыр кӧсъя, мед ставыс нылӧн бур вӧлі, мед районас ставыс вӧлі лючки-ладнӧ, и вообще ставыслы бур дзоньвидзалун. Да. Став телевизор видзӧдысьяслы, ставӧнлы. Ставӧнлы. Да. Ме зэв рад, мый ті локтінныд миян студияӧ. Ме коркӧ некымын во сайын, сэк на сулаліс каршерас Изьва керка, ми сэн паныдасьлім, вӧчим миян йӧз передача. Ме помнита, ті заваривайтінныд сук чай, кытчӧ содтінныд, кытчӧ тані бабныдлӧн рецепт серти, да, неуна сов и неуна сахар. Сахар. Да. Да. Щепотка ме пыр ысталі. Сійӧ миян бабӧлӧн сійӧ готовитіс чайсӧ, эз даже сука, а зэв сэтшӧм зэв сука. Зэв приятнӧй кутшӧмкӧ сылӧн, потому что кужис готовитны. Ага. А щепотка соли, говорит, колӧ, колӧ, медлӧн эз пыр-пыр юмод. Вот. И ставсӧ вӧлі как бы, ну, ставыс лючки-ладнӧ вӧлі. Медлӧн вӧлі бур мыйкӧ привкусыс вӧлі, запахыс мед бур вӧлі. Так что миян чай, ижемскӧйяс любитӧны сук чай юны. Но тіянӧс ставыс тӧдӧны, да, тіян сьыланкывъяссӧ, сэн «Печора», «Мича Ижемка», да, ме чайта, вот тайӧ миян войвывлӧн гимн. Гимнъяс, став сьыланкывйыс, торъя нин, кор ті сійӧ сьыланныд гимн моз, да, кыпыда. Но вот бергӧдчылам кӧ челядьдырся кадӧ, ті ӧд кӧсйинныд лоны лётчикӧн. Ме лётчикӧн кӧсйи лоны. Ме даже рисуйтчышті бура. Да, да. Но мама Парасковья Васильевна, это ставсӧ зэв ӧдйӧ решитіс проблемасӧ. И лётчикъяс висьталӧны, усялӧны, жугласьӧны. А вот ме нӧшта и сьывны мӧді. Ме жӧ зэв водз куті сьывны, где-то миян, ме расскажитлі, наверное, пластинка, патефон вӧлі, и пластинкаас вӧлі гижӧма, ӧтик бокас вӧлі гижӧма, значит, романс Даргомыжского «Блоха», а мӧд сторонаас вӧлі Борис Годунов «Достиг я высшей власти», и ме зэв ӧдйӧ быд лун, вот, быд лун сійӧ бергӧдла, это, пластинкасӧ, и быд лун сэтӧн выйым, вот это ме как бы сразу наизусть. Жил-был король когда-то, при нём блоха была. Ха. Ха-ха-ха-ха, блоха, ха-ха-ха-ха, блоха, ха-ха-ха-ха, ха-ха-ха-ха. Бабӧ висьталӧ: «Тэ лун и вой вот это ха-ха, ха-ха». Йӧзыс нин ветлалӧны и сувтӧны, мый это Василейыскӧд лои. Мый ӧтторъя ха-ха да ха-ха да ха-ха да ха-ха. Вот сійӧ менам блохасяньыс. Меным вӧлі, но, 4 ар бӧр нин вӧлі, 4 ар. Потому что, а сэсся ме коркӧ пуксьӧма пластинка вылас, бергӧдчӧма и пластинкаас потӧма. И цокайтіс, цокайтіс, да висьталӧ: куим лун тэ бӧрдны он куж, тэ ни ӧтпыр эн бӧрдлы. А вот куим лун клеитін, клеитін, бесполезно. Сэсся чӧтін, и вот ме бы, наверное, и велӧді нӧшта и Борис Годунов аръясӧ, там, «Достиг я высшей власти». Но вот пластинкаас потіс. А сэсся ведь ме ветлі садикӧ, сійӧ тоже висьталі, садикас менӧ с треском, бур челядьыслы абу сетӧма узьны. Висьталӧ: тэ ха-ха бӧрад, челядьыс не только 2 час оз вермыны узьны, а неделя оз вермыны узьны. И садиксьыс отправитӧмаӧсь. Мун школаас мамыд дорӧ и сэтӧн сьы. Ну, а мама пыр поддерживайтіс, ме сьылі, потому что мама прилузскӧй, и ми, висьталӧ, кутам ветлыны мыйкӧ, музыкальнӧй училище сыктывкарскӧй, говорит, карас ветлыны кутам, и пыр тэныд мыйкӧ водзасьӧм ваям, чӧскыдтор, вот, и ме сапог жалеть, мый Парасковья Васильевна, мама, Луздорса мама, решитіс менсьым проблемасӧ. Всё. Некутшӧм, конечно, ме подводиті, наверное, мыйкӧ школасӧ, потому что менам сэтӧн капсулаас вӧлі гижӧма, мый ме только лётчик. Потому что лэбалӧма школа вывті, вичкояс вывті лэбалӧма, быдлаті лэбалӧма, коваркан моз. Вот сэтшӧм дельнӧй детина вӧлӧма. Абу хулиган, но зэй кутшӧмкӧ сбой, кутшӧм мыйкӧ. Быдлаӧ мӧдӧма первойӧн лоны. Ну, наверное, это абу и лёк, абу лёктор. Вот, и Парасковья Васильевна, всё, ме ӧні сьыла, ме нин вунӧді, кымын во ме сьыла. Если кӧ нёль ар да, нёль ар бӧрын сьывны куті, ӧні меным 72 ар, то лыддьӧ, пожалуйста. Кымын во сьыла. Уна во. Уна. Почти 70. Ну, 70. 70-ыс этшаджык, зэв этша. Но всё равно мама висьталіс, тэ и сэтӧн мама пытшкын горзӧма. А, ну вот. Ну ладно. Сідзкӧ невнӧ тэ сьылан. Ну, рӧдитчӧма. Ме помнита, сэтшӧм история нӧшта ті висьталінныд, мый ті зэв на ичӧтӧдз вӧлӧмаӧсь, ар вит, гашкӧ. И сэні кор сиктас дзебӧны кодӧскӧ, ті сэні гудӧкасьӧмаӧсь. Ме зэв этша, наверное, коркӧ этша мыйкӧджык. Значит, меным сетісны, вайисны карысь, дядь, Кирилл дядь вайис гармошка. Но гармошка 25 на 25, тульский гармошка, но сійӧ громоздкий вӧлі. И вот ме сійӧ, значит, меным нёль да унджык нин вӧлі. Вот ме в полтора года, наверное, или во, ме сійӧ бура мыйкӧ кари, бергӧдлі, бергӧдлі, велӧді, велӧді, и ме гармошканас где-то вот к 5 годам, наверное, почти уже пиликал. Как это, но не, вот, пиликал. И ме зэв, а миян сэтӧн вӧлі мыйкӧ, сэтшӧм вӧлі традиция, мый кӧр видзысьяссӧ, пастухъяссӧ дзебӧны гармошка улын. Да, сиктъясас ӧні на сійӧ традиция, но гармошка улын дзебӧны. Да, да, нет, да, и гармошка. И кылісны мый, а менам ставыс рӧдыс вӧлі мыйкӧ, оленевод. Оленевод, миян зэв оленеводческий рӧд вӧлі. Кодкӧ охотник, кодкӧ оленевод, кодкӧ рыбак. Вот ставыс. И ме зэв ӧдйӧ велӧді вот из этого Шопена, сэтӧн выйым траурный марш из симфонии, кутшӧмкӧ, сэтшӧм симфония и траур. Пам, парара, па, пам, парарарарам, пам, парам, пам, пам. Вот это зэв ӧдйӧ велӧді, и корисны, коркӧ миян Павел, Павелӧс дзебны, наверное. Сійӧ кулӧма вӧлі тундраын, Павел нима вӧлі. Дзебны, и менӧ корисны, и ме босьті гармошкасӧ, гармошка синме, на гармошкаыс татчӧ, наверное. Вот, и висьталӧ, тэ мунан мыйкӧ процессия водзас, сэтшӧм чот мыйкӧ, а это ворсан вот это, дзик ӧтик мелодиясӧ ворсан почти 20 минут или этот самый. Вот ме сійӧ ворси, и вот первый менам заработокыс вӧлі вот это, сетісны меным яйтор, пыжик, мый нӧ нӧшта сетісны, мыйкӧ сетісны. Ме, Миша, ме ведь ворса, просто мен кажитчӧ аслым. Вот. Колӧ босьтны. Ме эг босьт. Миша, и рытнас всё равно вайисны, а ме бабӧлы висьталі, мый сетісны меным мыйкӧ, ме дэ ворси просто, ме жӧ, мый колӧ босьтны, оз кӧ буръясӧс обижайтны, на ведь от души сетісны тэныд. Сэсся бӧрвы ме куті босьтны, но бӧрвы рытнас всё равно вайисны. Вот сійӧ менам кутшӧмкӧ вот творчествоыс, зэв сэтшӧм дельнӧй артмис то блоха, то гармошка. Вот, так что выйым мыйкӧ карнысӧ, это, вспоминайтнысӧ, выйым зэв уна сэтшӧм тор, но сійӧ коркӧ висьталӧны, пыр ӧттӧ колӧ гижны, гижны, а времяыс абу, пока сьылана. И сьыланкывсӧ колӧ велӧдны, а миян ӧні коми сьыланыс абу простӧй, сійӧ колӧ бура, чёткӧя, медля кылыс вӧлі ставыс правильнӧй, медля нӧ, зэв уна имеет значение вот это миян коми кылыс. Кылыс кӧ мыйкӧ, сьыланкывйыс мича сьылӧны, но зэв уна висьталӧны, ни, ог вермы гӧгӧрвоны, то ли татарскӧй вылын сьылӧны, то ли ещӧ кутшӧмкӧ кыв вылын, а миша коми вылын сьылӧны. А мукӧддырйиыс ошкыштӧны, мый тэнад более чёткӧй вот это кылыс. Сьыланкывъяс тэнад зэв чёткӧй, миша, это не просто, это надо зэв бура колӧ серьёзнӧя сійӧ готовитны. Сьыланкывсӧ, коми сьыланкывсӧ, коми сьыланкывсӧ. Ну, тайӧ, наверно, абу гӧгӧрвоана налы, коді оз тӧд комисӧ. Но, конечно, абу гӧгӧрвоана, но мукӧдыс даже комиясыс висьталӧны, вот тэнсьыд, вот сьыланкывъястӧ ми гӧгӧрвоам, а мукӧдыслӧн сьылӧны коми вылын, ог тӧдӧ, кутшӧм кыв вылын сьылӧны. Но, гашкӧ, нӧшта кор мортыс ачыс сьылысьыс оз тӧд коми кывсӧ, сьӧкыдджык. Сьӧкыдджык. И велӧднысӧ зэв сьӧкыд. Но вот коми сьыланкывъяс, да, сӧмын тӧдӧны, мый ті сьыланныд коми сьыланкывъяс, йӧзкостса коми сьыланкывъяс, вот гудӧк улын, баян улын, да. Но ті ӧд велӧдчинныд академическӧй сьылӧмӧ. Вот. Кыдз тайӧ вуджӧмыс артмис? Вуджӧмыс, ме ведь, менӧ готовитіс Сергей Павлович, и ставыс готовитісны. Вот гӧлӧсыс позволяйтӧ лоны опернӧй. И именно вокальнӧй отделениеыс вӧлі именно академическӧй. И вот действительно готовитісны. И ме ведь, ме коркӧ висьталі, мый Сергей Павлович зэв вӧлі недовольнӧй, мый ме куті, ыстыны вермис, позис мунны Петрозаводскӧ велӧдчыны. Пӧшти мыйкӧ, стипендия, всё как положено. Или Горьковская консерватория, класс профессора Кристинского. Это выдающийся вокальный педагог, вообще уникальный. Но ме помалі музыкальнӧй училище, уже рӧбиті, ветлі Асъякыа, потом музыкальнӧй театрын уже где-то. И менам как бы, мый нӧ, а Сергей Павлович обязательно позис коймӧд курс бӧрын мунны велӧдчыны, висьталіс: «Давай, Васенька, закончим мы музучилище, а потом решай сам». После музыкального училища ме мыйкӧ сьывны пыр мӧді, но ме куті как бы зарабатывать деньгасӧ и так зэв бура. И менам сійӧ кутшӧмкӧ консерваторияыс, и пыр на велӧдча. Ме пыр висьтала, меша, ме пыр на велӧдча консерваторияын. Потому что ме эг на помав, пыр на ме зэв ёна радейта сьывны, и пыр велӧдча. Быдӧнӧс кыза, зэв ёна пластинка, вот, бур, и велӧдча. Ме эг на помав консерваториясӧ. Как вы не... Да я, говорю, учусь петь. Я очень сильно зэв ёна любита сьывны. И это, наверное, самое главное, что мортыс должен ассьыс, если кӧ выберитін, сійӧ должен до конца. Я не спел, я говорю, до конца не спел ещё песню одну. Какую? Я говорю, я сам не знаю. А мый, шуам, да, велӧдча нэмыс сьывнысӧ, а кыдз, вот ті сертиныд, кыдз вежсяс сьылӧмыс? Вот ті пыр висьталанныд: ой, ме ёна, зэв ёна гора сьылі, ӧні, да, ӧні ньӧж сьыла. Абу ньӧж, а став любӧй сьыланкывсӧ колӧ сьывны, как бы, но от души, во-первых. Кывъясыс мед вӧліны. И горлопанство тут совершенно. Мен кыдз висьталісны Александровскӧй мыйкӧ ассистент, полковник, говорит, этого горлопана, мы, говорит, он будет петь нормально. Да ещё висьталісны, мый он будет учиться, это Александровский ансамбль, встреча была в Германии, вот, и говорит... Ті кор служитін армияас. Да, группа советских войск в Германии. Вот. Но ме ӧні повторяйтча, потому что мен сійӧ кокни повторяйтчынысӧ передача вылас, да, мед йӧзыс, гашкӧ, унаӧн оз тӧдны. Вот. И позис мунны Александровскӧй хорӧ имени Александрова там, и я говорю, вы будете, этот ассистент, полковник говорит, вы ещё будете заниматься у профессора Евгения Беляева. Он профессор Московской консерватории. Говорит, 2 года будете в хоре, в ансамбле, потом будете заниматься, потом Московская консерватория, класс Евгения Беляева, народного артиста Советского Союза. Я что-то думал, думал, а я же говорил, Парасковья Васильевна всё решила. Мун Сыктывкар. Сыктывкарӧ. Там одну песню спел я. «Вдоль по улице метелица метёт», и я Петровна сказал: «Ух», вот так. Сергей Павлович пришёл, недалеко жил, вот, и сказал, говорит, только, говорит, не, потому что экзамены кончились, говорит, приезжайте не к 1 сентября, а где-то 4 сентября в рабочей одежде. Картошка босьтны. Мыйкӧ карин, да. И я говорю: «Сергей Павлович, я же петь собираюсь, а не работать», говорит. А у нас первокурсники все ездят на картошку. И Ещё чукаим. Ӧні только неважӧн прӧйдитім, ми Сысольскӧй районын вӧлім, небольшие гастроли были. Ага. И я даже сутлім зэв этша мыйкӧ, не то что, Миша, вот эстӧн менам как бы карьера, как картошку собирать, как петь, как вообще. Сэтӧн менам зэв заводитчис. Да, Чукаибса, да, Чукаиб. Ыб. Ыбъяс вылын. Ыбъяс вылын, да. Но миян ӧні лоӧ зэв дженьыд реклама. Ага. Паныдасьӧм минут мысти миян эмӧсь юалӧмъяс, лыддям найӧс тшӧтш, кольччӧй миянкӧд. Но. Ми бара веськыд эфирынӧсь, «Ми тані олам» уджтас, и студияын гӧсть — Василий Прокопьевич Рочев, сёрнитам сьыланкывъяс йылысь. Миян эм со татшӧм юалӧм, Александр Чувьюров юасьӧ. Ывла вылын, карса уличаяс вылын Василий оз на кӧсйы сьывны, наживитны деньга, медым ньӧбны самолёт, шуам. Самолёт, ме пырмӧді, конечно, лётчикӧн лоны, но самолёт ньӧбны. Ой, дыр ковмас менам ывла вылас сьывны. Ме мукӧддырйиыс сувтӧдлыны, и ме ывла вылас сьыла, но совершенно просто ме сьыла, потому что голова, говорит, гӧлӧсыд позволяет и без микрофона, и всё. Бывает иногда, ну, не то что заскок, а просто желание людям на улице, ывла вылас петкӧдлыны гӧлӧс. И ме сьыла ывла вылас. Так что... Но самолёт вылас эн на наживитӧ. Так, ӧні, наверное, ӧні главное мед сьывны нӧшта на во, но ог висьтав, но выйым сэтшӧм мыйкӧ цель, мый сьывны конкретнӧй, потому что менам айӧ сьыліс дыр. Вот весь израненный, весь там с похоронкой оліс, но гӧлӧсыс 85 арӧдз вӧлі пыр сылӧн гӧлӧсыс. И пыр сьыліс. Но сылӧн сьыланкывъяс вӧліны мыйкӧ рекрутскӧй. Ме шуа, айӧ, тэ мен кӧть ӧти коми сьыланкыв петкӧдлы, кудз сьылан. Нет, пыр то Ванька Ключник, то Когда б имел золотые горы, то ещё По Дону гуляет, и нос са сідз сьыліс, а ме пыр уже ворсышті, гармошка сэк ворсі нин. Айӧлӧн вӧлі действительно голосыс, это голос оперного певца. Сэтӧн пуктӧма мыйкӧ, но тоже горзыш, мама пыр висьталіс: Проня, мый нӧ горзан? Юыштас ӧтик мыйкӧ стопкачка, да. Мый нӧ, Прасковья, ме тай ог горзы, ме сьыла. И ме ны костын пыр, вот, айӧ горлопан вӧлі. Менам сійӧ вӧлі сетӧма, но вот буквально, наверное, во квайт-сизим, наверное, всё. Колӧ сьывны от души. И главное вот это не форсировать. Звуксӧ оз ков форсируйтны. Надо петь ровно столько, пусть даже с микрофоном, а особенно микрофоныс кед абу простӧ микрофонас сьывны, кодлӧн мыйкӧ. Менам висьталісны, вам не надо в микрофоны. В Германии говорили, что вы, говорит, ломаете микрофоны, говорит, вашим голосом. Пережигал, да. Да. Я говорю, ну вот так. А микрофон — это петь искусство. Зэв тонкое искусство, правильно петь в микрофон. Ну и микрофоныс колӧ, медым лӧсяліс. Ми передача, да, водзвыла сёрнитім, и ми юала, эм-ӧ тіян кутшӧмкӧ радейтана сьыланкывъяс, некымын сьыланкыв ті висьталан, и на пиын сэні «Мича Ижемка», «Печора». Миян эм неыджыд юкӧн «Печора» сьыланкывсьыс, ті сійӧс тшӧкыда сьыланныд, да, кутшӧмкӧ паныдасьӧмъяс вылын, режиссёрыс кора петкӧдлыны. Могучая наша река, широка, глубока, дорога твоя далека. Молчат ледяные просторы, шумит вековая тайга. Печора, Печора, родная Печора, угрюмы твои берега. Печораыс меным сетіс кыпыдлун. Кыпыдлун, потому что ме Печорасӧ пыр локта, допустим, локта каникул вылӧ, или даже локли отпускӧ Германиясьыс, и ме кырйылі каа мед вылас, и пыр старайтча сьывны, медлӧн кылісны не только Шелляюрын, а даже Ижмаын. А ныа пыр тӧдӧны, кор ме локта. И, ну, это шутки могут быть и шелярын точные, потому что кор ваыс спокойнӧй, кор мыйкӧ вермӧ эхонас мунны, потому что ка и довольно-таки мыйкӧ неждін пыр кылӧмаӧсь. И коркӧ висьталісны Ижмаын тоже. Но ныа тӧдӧны, мый ме локті, и ме Печорас всё равно это ка кыр йылас, да, всё равно горзыны кута. Но сэк на ме горзӧм вӧлі. А ӧні Печораыс менам мӧд. Но ті шуанныд, мый кӧсъянныд выльпӧ гижны тайӧ сьыланкывсӧ. Выльпӧ, дзик выльпӧ, миян висьталӧны сап выльпӧ. Потому что сійӧ коді гижӧма дискас, сійӧ, ме висьтала. То есть артмӧ, видзӧдласыс вежсис? Уна сьыланкыв вылӧ менам видзӧдласыс вежсис. Менам зэв уна видзӧдласыс вежсис. И ӧні ме даже босьті мыйкӧ Михаил Аверинлысь зэв лирическӧй сьыланкыв. Сійӧ сьылӧны зэв настолько тонкӧя колӧ сьывны. «Менам чужанінын». Вот, сійӧ босьті. И ме ӧні сійӧ велӧда, медлӧн, вот. Конечно, ме Пётр Васильевич Шучалинлысь, сылӧн выйым тоже лирический, но сылӧн более, чем мыйкӧ, там чувствует, что голос нужен, как бы более такой, вот, асланым олӧм там, где, вот. А райда, если у него энергетика, эту райду, это как целую арию. Когда поёшь, он даже, Пётр Васильевич говорит, это райда, говорит, вытаскивает всё, райду петь, хотя эта песня-то лирическая. Вот. Но арыс зэв нин кӧдзыд лола. Это ми ӧні сьылам как романс. И названиеыс «Лола». Абу «Арыс зэв нин кӧдзыд лола», а «Лола». Потому что один замминистра назвал эту песню, говорит: «Вы же, ну, спойте, говорит, эту Лолу». Я говорю: «Какая Лола? Про лося я, говорю, ничего не пою». Говорит: «Но вы всё время поёте». Потом этот самый, я уже думаю, что за Лола мы поём? Да, говорит, вы с Шучалиным поёте про Лола. Потом, как я понял, что «Арыс зэв нин кӧдзыд лола», он этот самый, я как засмеялся, всё Министерство национальной политики на ноги поставил. У меня смех был тогда. Это было в Министерстве национальной политики. Он сказал: «Лолу спой». Сідзи чужӧны выль сьыланкывъяс. Романс. Да, выль романс. Выль коми романс «Лола». Выль коми романс, да. Ага. Ну вот, а кутшӧм сійӧ коми сьыланкывйыс? Став сьыланкывйыс, коді комиӧн юргӧ, тайӧ коми, либӧ эм кутшӧмкӧ... Но вот, ме ог вермы, наверное, прямӧя ме висьтавны, но ме чувствуйта, кор сійӧ коми сьылан. Или сьыланыс, как бы, ӧткодь кутшӧмкӧ, допустим, украинскӧй мыйкӧ или татар выйым, потому что ладъяс, это лад, пентатоника там всё. Но ме кудз коми морт, быдми эта му вылас, вот. Ме уна кыза, и ме чувствуйта, вот эта коми сьылан, или этія сэтшӧм мича сьылан, но абу национальнӧй мыйкӧ политика сэтӧн, абу политика, но национальность абу. И кор ме велӧдчи на мыйкӧ музыкальнӧй училищеас, Чисталёв Прометей Ионович пыр ме сьыла «Варяжского гостя», там горза, висьтала, мый нӧ эта коми детина горзӧ, лёк горшӧн том горзӧ. И мед сьылас вот эта, «Воши гортӧ мунан туйыс», и нотаяссӧ. И коркӧ даже нотаяссӧ ӧбъяссӧ восьтіс, и сэтӧн висьтала, мед этая сьылас. А ме всё равно, ну, вокальный артист академического, больших и малых, и вообще театра в будущем, и я вот. А ӧні гӧгӧрвои. Вот как Михаил Львович сказал, что вот эта «Воши гортӧ мунан туйыс» — это уникальная коми национальная сьыланкыв национальнӧй. Это, говорит, «Воши гортӧ мунан туйыс», потому что сэн чувствуйтчӧ, мый сэтӧн выйым кутшӧмкӧ вот это подулыс национальнӧй коми лад. Вот, так что ме отличайта, кытӧн коми сьыланкывйыс, а кытӧн зэв мича, но сэтӧн просто мича. Но национальнӧй мыйкӧыс абу, национальнӧй. Да, пуктӧмыс абу. А «Мича Ижемка»? А вот «Мича Ижемкаас», ме гӧгӧрвои, «Мича Ижемкаас» чистӧй эстраднӧй коми сьылан. Зэв мича даже. Даже меным зэв удачнӧя мыйкӧ минусовкасӧ карис, вернее, плюсовка зэв мича. Потому что, но мича, ме висьталісны. Ӧтарӧ тшӧктӧны: «Василий Прокопьевич, ті сьылӧй, пожалуйста, или вы спойте «Мича Ижемку». Я говорю: «Мича Ижемку петь каждый день, это же величальная, красивой женщине, там это, но каждый раз, так же, как Печору». Печора — это величальная. Она не столько гимн, много гимнов не бывает, но она величальная Печоры, и поэтому я иногда говорю, что это мыйкӧ, это гимн Печоралы. Вообще гимн. Но са величальная. А миян жӧ эм «Мича Ижемкаыс», ми удитам, миян некымын минут колис, но ми, да, ми удитам, да, видзӧдны. Помоны позьӧ, да. Кӧдзыд войвылын кӧръяс войлӧны, лымйыс гожӧмӧд сэн оз сыр. Кӧдзыд войвылын сьылӧм доймылӧ, танысь мыжаыс ӧти ныв. Кӧдзыд войвылын сьылӧм доймылӧ, танысь мыжаыс ӧти ныв. Мича Ижемка, эн вӧв мыжакӧ, лысьті шулывлы татшӧмтор. Мича Ижемка, эн вӧв мыжакӧ, вӧлі эськӧ мый татшӧмтор. «Мича Ижемка». Всё помасис, да? Да, эз на миян, эм на. Но тая, кыдз шуасны, тая сьыланкывъяс ставыс мича, да, и кывъясыс, и темаыс, и темаыс, и гӧлӧсыс. Нет, гӧлӧсыс татӧн лӧсялӧ, эта «Мича Ижемка» вылас. Именно гӧлӧс. Вот, менам гӧлӧсыс, но вот эта «Мича Ижемка», значит, ме гижи, артмис сідз, мый уна сьыланкыв ме гижа зэй уна мыйкӧ. Повтор, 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 «Мича Ижемкаыс» сходу. И ме кормӧді мыйкӧ карны, нӧшта гижны, ну, как это, перезаписать, говорит: «Василий Прокопьевич, не надо, говорит, у вас может хуже быть, но лучше». Так же, как песенка о Нарьян-Маре. С одного дубля. Некутшӧм, говорит, вы спели так, конечно, не как Бельды, допустим, но Бельды, песенка «Нарьян-Маре», он же другая песня, сылӧн вот это. Вот, и говорит, вы, говорит, всё, не надо дубль. Так же, как сказали про Ивана Куратова, когда мы с Еей Петровной, когда сдавали Ивана Куратова, вот там есть «Сьылан менам, сьылан». И я спел, я говорю, эту арию, там ария, потому что в Англии было, Сергей Носков написал Ивана Куратова, да. Я говорю, это, как же, я говорю, не буду петь, как поёт, допустим, из Малков Толик. Он поёт академически. Куратов бы не стал петь, не, и бы кутчыны академически, а он бы как народная песня. «Сьылан менам, сьылан». И мне доказал, вот, что петь, и я говорю, не надо садиться на диван и умирать на диване. Я встал наоборот. И я говорю, пусть Америка слышала вот это ми бемоль. Там, «Сьылан менам, сьылан». Эту песню, коми песню, мед кывзасны быдлаын, став мирас. Вот кутшӧмкӧ сэтшӧм. Но коми ног. Коми ног, да. И, да, да, коми ног. Коми ног. Аттьӧ, Василий Прокопьевич, мый волінныд миян студияӧ. Ме тӧда, мый ті ӧні уджаланныд выль сьыланкывъяс вылын, велӧданныд регыд, да, ми, гашкӧ, найӧс кылам нин. Кыланныд, но это зэй мича сьыланкывъяссӧ колӧ зэй мича сьывны. Зэй унаӧн мыйкӧ карӧны, ошибка нылӧн выйым, мый мича сьыл босьтӧны, а потом я говорю, нет, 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 не пойдёт. «Мича Ижемку» тоже все хотели петь, я говорю, ме отсала нылы, но я говорю, это настолько красиво, лучше не пойте пока. Да. Сы вӧсна мый «Мича Ижемка». Я говорю, пока и не сьылы, потому что это красивая песня, но надо петь очень красиво, даже лучше, чем я. Ага. Аттьӧ, Василий Прокопьевич, миян кадыс, да, помасис, позьӧ унаӧн тор йылысь нин сёрнитны, но коркӧ бара паныдасям да водзӧ сёрнитам. Но ме ведь сёрнитны мыйкӧ. Мастер. Больгын. Кужа. Кужа. Кудзи несса тай. Но телевизор видзӧдысьяслы казьтышта, сёрниті йӧзкостса артист, сьылысь Василий Прокопьевич Рочевкӧд. Паныдасям выль лунӧ, бура кулявны шойччан лунъяс, став бурсӧ. Аддзысьлытӧдз.